Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ho ka manusia-manusia munafék dum peureuté aneuëk Yahudi bijéh pang tibang bijéh ié boh Jawa, nyang peugah kée pancuri, nyang peugah kak kée dimeunikah ngon kafé, lam pap ma kheueh hai aneuëk bajeueng. Aneuëk bajeueng. Keumungkinan nyan yah kheueh ma-ma kheueh aneuëk bajeueng. Kajak peugah kée pancuri, kapeugah ma kée, kapeugah cupo kée, kapeugah keu yah kée. Dan kapeugah kée pancuri kaméng, kapeugah keu cupo kée geumeunikah ngon kafé, hai aneuëk bajeueng, ié boh Yahudi. Ho ka peureuté-peureuté aneuëk bajeueng. Ié boh Yahudi ho ka dum. Hah? Kajak u Laweueng lam pap ma kheueh kapastikan siat u Laweueng. Meunyoe peureulée alamat jinoe lôn bi alamat lam pap ma kheueh catat. Nan Musliadi Muhammad Jalil, Desa Sukajaya, Kecamatan Muara Tiga, Kabupaten Aceh Pidie, Laweueng Guha Tujoh. Kaba ma-ma kheueh yah-yah kheueh kaba siat. Meunyoe kapeugah kak kée geumeunikah ngon kafé, kaba siat. Dan meunyoe kapeugah lôn pancuri hai aneuëk bajeueng, kaba ma-ma keu siat, yah-yah kheueh kaba keu siat. Bék meukureueng aja kheueh watée kapeugah haba hai aneuëk bajeueng dan bék kajak tudoh-tudoh lôn. Adoh, peue haba doh? Kamu pepet. Haba, cap tai. Ka peureuté-peureuté ié kréh asée dum macam-macam ka eu ilée jak tudoh teuh. Hah? Kan macam-macam ka jak peugah geutanyoe, jak peugah keuluwarga geutanyoe, nyan hana daya, hana cara lé. Nyang peureuté-peureuté asée jahiliah nyang na dalam partai hana daya ngon upaya lé awaknyan. Nyan, jadi untuk dijak mita keusalahan geutanyoe, hana cara, jak peugah keu keuluwarga geutanyoe nyang ka kon lagée-lagée nyan lé peureuté Yahudi dum. Nyang keu peureuté-peureuté bijéh pang tibang. Bang, awaknyan meunyoe beurani kan, meunyoe berani awaknyan dijak u Laweueng peugah haba meugét-gét, tanyong beugét-gét peue peumasalahan dan peue tujuan haba droeneuh. Nyoe tanyong bak keuluwarga mungken mangat tajaweueb. Nyoe tanyong bak kon keuluwarga ka kipeugah kon-kon, nyoe ureuëng peugah haba nyang kon-kon meunan kan. Diteupeu dari media kareuna na peureuté-peureuté anték lagée contoh si Meuran Pasé. Nyang lagée si Meuran Pasé, nyang lagée nyang meungaku droe mujahidin, nyang ka lheueh diinterogasi apa do mana. Nyan apa do mana nyang dipeugah droe ureuëng desa Cot. Nyan padahai apa do mana nyan meunyoe takeucam di hana péng ngon peue dibayeue. Nyan hana péng ngon peue dibayeue untuk nyang ka lheueh dipeurmalukan keuluwarga geutanyoe, hana péng untuk dituboh. Ya, maka hana tapeugét seuwenang-wenang ateueh ureuëng tuha nyan, kareuna ureuëng tuha nyan ureuëng hana ditueng lé keuluwarga. Nyan, inong dih dipasah lé inong. Bék tapeugah lé dari inong dih, aneuëk dih seundiri, aneuëk kandong jih hana ditueng. Nyan apa tuha nyan jinoe ka tinggai di jantho. Nyan lam uteuen di ka tinggai di jantho hana jiteurimong lé ureuëng Laweueng. Jadi na peureuté anték watée diinterogasi, dijak interview ureuëng tuha Laweueng nyan, dipike geutanyoe nyoe lheueh keuluwarga pancuri ya lheueh peue. Memang hana sadari droe di dum. Hana sadari droe di dum. Dipeugah geutanyoe, dipeugah keu kak. Macam-macam dipeugah. Hai tapike bansa Aceh hana cara, hana cara, hana daya untuk debat geutanyoe. Nyan kareuna keubeunaran nyan milék Allah, dipike keubeunaran nyan ata ulama su awaknyan. Nyan, peureuté-peureuté ikot ulama-ulama jahanam dum, peureuté meukiblat keudeh Jawa Jakarta. Nyan, jadi untuk bak dibila ulama dih, nyan, lagée nyan cara awaknyan. Nyan dimita keusalahan geutanyoe, nyan dimita macam-macam. Hana peue dijak mita keusalahan geutanyoe, bah dijak mita keudeh. Nyan hana peue nyoe video live nyoe supaya nak dikalon lé bansa Aceh. Ipike ngon soe lôn peugah haba nyoe. Nah, ipike untuk ureuëng-ureuëng Lhokseumawe ataupun Aceh di tadi. Hana peue bah ikalon lé bansa mulia, berarti ngon soe lôn peugah haba. Meunan cit ureuëng-ureuëng ancam droe keuh, soe keuneuk ancam. Koh takue, koh nyoe, koh jéh, macam-macam na dum. Ateueh jak ulôn saboh maté ma hai jeuet jak. Kon bang, awak nyoe bah peugah aju miseue aju ron media, iro pih neupeugah media, ilôn pih tapeugah haba sama-sama tameuha-ha ron media kan. Meunyoe memang jih ineuk poh ataupun ineuk drop, tateurimong tadrop. Tateurimong idrop, tapi beu tanggong jaweueb peue nyang ipeugah. Meunan mantong. Nyang keuh hana pih nyang beurani pih. Gadôh ok, ok, ok. Jak u laweueng kuteuk rumoh, kukoh takue cupo, kukoh takue nyoe, kukoh takue jih. Nyan nyang na dijak peugah bak geutanyoe. Óh lheueh nyan pakèk Facebook. Pakèk Facebook keu geutanyoe beungèh, Facebook geutanyoe diikuti. Nyan ban-bandum manusia, adak meudeh tateupeue droe teuh geutanyoe beungèh, bèk taikuti Facebook si agam nyan, bèk tajak komen bak Facebook si agam nyan. Tapi malah lom diikuti Facebook geutanyoe na kirém inbox lom, Abusyik neukonfirmasi lôn siat. Model-model lagèe nyan dum manusia, manusia Iblih dum peugah droe Islam watèe tatanyong peumbatalan Islam padum boh hana jiteupeue jaweueb. Mampu peugah droe Islam. Nyan meunyoe tateumanyong bèk tapeugah peue laén gurèe awaknyan nyan sang gurèe awaknyan adoe meutuwah nyan meunyoe tayue kheun syahadat meutimang itan syahadat. Tapeugah lom keu aneuk murit. Nyan meunyoe tapareksa ulama, ulama-ulama zalém nyang dong-dong bak pintoe peunguasa nyan, nyan meunyoe tayue kheun syahadat, mantong meuseumbah nyan watèe di niet. Mampu tapiké, mampu tapeugah droe teuh Islam. Tadi meunoe, Bang, lam syahadat nyan ureueng Aceh nyan ramé that hana timang. Nyan até geuniet nyan, até geuniet nyan biet-biet lôn ék saksi hana Tuhan nyang lôn seumbah. Pane na geuyue seumbah droe keu Allah? Keu Allah geuyue ibadah. Nyan meunyoe tapareksa syahadat bansa Aceh, 85% hana timang syahadat. Mampu dijak kheun keu keuluwarga geutanyoe pancuri, peue dijak kheun keuluwarga geutanyoe kak keu meunikah ngon Cina, ipiké kiban. Hana jiteupeue, hana jiteupeue gohlom lahé kèe abang kèe ka Islam, hana jiteupeue droe. Gohlom lahé lôn, gohlom rayeuk lôn, ilôn bang ipar ku ka Islam. Peue dijak peugah adoe meutuwah keu keuluwarga geutanyoe lé peureuté antek-antek hana meutanggong jaweueb. Jadi meunoe, Bang, kan? Keu awaknyan adak tapeugah beurangkapeue jeuet nyoe awak ikot sistem demokrasi, adak tapeugah awaknyan teutap peubeutôi haba droe. Jadi, hai, keubeunaran cit hana jiteurimong adoe meutuwah, kareuna awaknyan ka jimeukiblat keudeh u Jawakarta. Nyan cit bijéh-bijéh seunoe uroe nyoe dum adak ulama-ulama Aceh nyan nyang peurtahankan, nyang peukong partai PA maupun PNA, nyan awaknyan keudeh meukiblat. Nyan keuh nyan ulama-ulama iklan dum. Nyan ulama iklan dum jai that ka di Aceh nyang peuduek video ikeue puka kitab surah treuk kitab. Bu leupie watèe surah kitab lagèe sang bu leupie teubiet that. Ha, dipo sab nyan watèe dikeurah kitab nyang bèk tayue peugah huköm Po teu Allah, tayue peuhareuem huköm demokrasi meunyoe na mai mantong, mamai maté sigoe treuk han jeuet peuhareuem huköm demokrasi nyan. Mampu tapeugah adoe meutuwah cit ka lagèe nyan, peureuté kaum jahiliyah ka lahé ka di Aceh. Ya, jadi di saat watèe tapeugah, watèe talawan awaknyan beungèh dih. Hanyi punyueng. Nyang punyueng watèe dideungoe tateumeunak awaknyan kan. Kon lé meumirah punyueng, meuboh gadong punyueng. Jadi awaknyan bang kan bèk tabantah secara langsung-langsung, nyoe tabantah secara langsung-langsung hana tabi arahan awaknyan teunak tu. Jadi kan tabi bicara ngon awaknyan kiban cara miseue. Adoe, nyan ngon awaknyan macam cara ka lheueh tapeugah deungon keulembutan, bahkan bak media Abu Mudi Mesra, nyang bak media Abu Mudi Mesra mantong ka lheueh tateumanyong. Bak Instagram Abu Mudi Mesra ka lheueh tateumanyong. Bak Facebook Abu Mudi Mesra meuploh goe tabi saleuem. Na peunah geujaweueb saleuem sapa saboh? Gohlom peunah aduen keuh teunak Abu Mudi Mesra. Kareuna ka meuploh-ploh goe ka takirém SMS, lheueh takirém SMS hana geubalah, bahkan Facebook geutanyoe geublok. Nyang dihack Facebook geutanyoe hana jawaban sama sekali. Ya, kareuna han geujeuet peurtanggong-jawabkan, maka pakon tapeugét video tahujah, tameu'en gasa lé geutanyoe, kareuna geutanyoe ka lheueh tameu'en keulembutan. Awai tameu'en keulembutan sigohlom tateunak ulama jahiliyah nyan. Awai tameu'en keulembutan, óh lheueh nyan sot Instagram ban-ban barosa buleuen 10 bèk salah bak Tuhan. Ah, buleuen 10. Buleuen padum, buleuen 3 bèk salah bak Tuhan. Ka lheueh cit tanyoe tamong sot Instagram Abu Mudi Mesra tayue peurtanggong-jawabkan. Dan bahkan geubalah han geujeuet, nyan hana geutanyoe caci maki. Seucara tapeugah haba, seucara muslihat, seucara aneuk murit gobnyan tapeugah haba, hana jawaban cit adoe meutuwah. Nyan maka pakon tanda tacok keukerasan, ka lheueh tacok keulembutan. Hana geuteurimong deungon keulembutan, berarti ka kheueh tacok deungon keukerasan lé geutanyoe. Dan kareuna fitnah nyang ka lheueh menimpa geutanyoe hai lom tanggong jaweueb. Jadi meunoe, miseue nyoe tabandeng nyoe neupeugah lagèe nyan maséh, berarti gobnyan sombong. Berarti nyoe ureueng sombong kan tu'oh keudroe neusoe gurèe kan. Jadi ureueng sombong nyan adalah Iblih. Jadi nyoe tapeutimang Iblih, geutanyoe jeuet keu Iblih. Jadi bah meunan keudéh ureueng lagèe nyan, walaupun ureueng meuseureuban that jeuet kan. Jadi bah meunan keudéh. Kon ka geukira droe geuh meuseureuban, ka geukira droe ka lheueh geupeumalém bansa Aceh kadang seukian ploh ribèe. Toh teuma sidroe nyang jeuet keu buet aneuk murit gobnyan? Toh? Toh na sidroe aneuk murit Abu Mudi Mesra nyang jeuet keu buet, nyang na tukang teubar fitnah rata-rata? Rata-rata aneuk murit dari Teungku Hasanon nyan peuneubar keudustaan, peuneubar fitnah. Jangankan aneuk murit, Abu Mudi seundiri ya raja fitnah. Kon raja fitnah gobnyan nyan. Pane ék geupeurtanggong-jawabkan teuma lheueh geuteubar fitnah ateueh gob, lheueh gapông, lheueh geuupload bak media, kheun keu gob, peugah keu gob peue-peue nyang galak, lagèe nyoe inoe peue nyang ka meunimpa ateueh lôn. Lôn kupeugah keusalahan bak dayah, lôn kuseumeuleuem dipeugah, lôn kucue kaméng, lôn macam-macam bagoe. Nyang tapi di saat talakèe jawaban saboh bukti peue keusalahan toh teungku, toh ustaz, toh umara dan toh ulama, lam pap leumo. Meusidroe hana soe keu jeuet jaweueb. Teuma ék tapike nyang ban ka meunimpa fitnah watèe talawan fitnah ureueng zalém lagèe nyan dipeugah geutanyoe ureueng dibayeue lé kafé. Nyang seusunggoh jih Abu Mudi Mesra nyan. Nyang beutôi total-total nyang ka sah geupeukafé lé Abu Nazis. Óh lheueh nyan thon 2017, Abu Mudi beuseukutu deungon kafé sinoe Kanada. Nyang thon 2017 beuseukutu Abu Mudi Mesra deungon kafé Kanada ngon intelijen CIA. Ka lheueh goe lôn peugah bak media, bak video ureueng nyan. Ka lheueh lôn peugah, hai lam geupeutanggong jaweueb adoe meutuwah. Kareuna pakon geutanyoe talawan, kareuna fitnah nyang ka geutudoh geutanyoe teroris ISIS, maka hai lom geupeutanggong-jawabkan lé gurèe. Maka hai teutheun até adoe, kareuna nyawöng geutanyoe, nyawöng nyang ka geuteubar fitnah lé Abu Mudi Mesra nyan, nyawöng ateueh geutanyoe. Masa gobnyan sidroe ulama lagèe nyan geujak beuseukutu deungon kafé, geujak tudoh lôn teroris ISIS sinoe. Tapi Maha Suci Allah, keubeunaran nyan ata Allah. Hana peue geujak tudoh geutanyoe nyang kon-kon. Kareuna han sép bukti awaknyan, hana cara, hana daya. Kirém. Kirém teuntra keudeh bak konsulat Indonesia, peusampoe informasi bak konsulat Indonesia, jadi konsulat Indonesia dikirém intelijen keunoe bak geutanyoe dua droe. Tanyoe na saksi udeb, kon hana saksi udeb. Nyan na saksi udeb sinoe i Kanada, ureueng i Kanada cit inoe, bah pih ureueng nyan inoe benci keu geutanyoe, nyang namun na saksi udeb lhèe droe, kon hana. Nyan na saksi udeb. Maka pakon beuhe geutanyoe tapeugah haba, pakon beuhe tapeukafé kaum munafék? Nyan na bukti geutanyoe. Nyan kon meuda tajak kheun-kheun keu gob tanpa seubab, hana mungken. Hana mungken adoe meutuwah tajak kheun keu gob. Nyan peue beurita nyang ka lheueh media nyang ka meunimpa beurati bak media saat nyoe, Tuan Inohat mantong meupam-pam mantong bak media nyan. Sabe lôn peugah bak media, bak video live, sabe-sabe lôn yue tarek media nyan. Tapi han geujeuet tarek adoe meutuwah. Nyang kareuna péng pajoh iklan sot media ureueng nyan dum. Sot YouTube, sot vlog nyoe, sot vlog jih. Nyan peue na hareuem? Peue na hareuem ureueng pajoh péng bak YouTube adoe? Ci ka jaweueb ya. Adoe aduen kah cit ureueng peugöt YouTube cit, tapi beumuntah darah gohlom peunah teurasa péng YouTube nyan. Nyang bah pih dipeugah lé gob geutanyoe ka jeuet keu YouTuber ini, hana kon nyan nyang peureulèe geutanyoe. Hana peureulèe YouTube nyang padum dibayeue péng lé YouTube ma. Hana leubeh pih meu 2 juta, 3 juta. Peue péng man 2 juta, 3 juta? Hah? Peuet boh bungkôh rukok ka abéh. Mampu tapeugah teuma. Hom adoe meutuwah. Pokok jih nyang sewajar-wajar jih nyang harôh tapeuteupat, tapeuteupat. Kareuna fitnah nyang ka lheueh meunimpa Tuan Inohat hana ék lom soe peutanggong jaweueb. Ya, maka pakon tapeugöt video, tateunak peureuté-peureuté kaum zalém ka dijak kheun keu keuluwarga geutanyoe. Wajar-wajar saja talawan awaknyan. Tapeugah deungon göt pih ka lheueh, kon hana. Aji meunyoe hana jak teunak geutanyoe, hana peureulèe tajak teunak gob. Nyang lôn teunak ureueng zalém, nyang lôn teunak peumimpin, hana peureulèe tajak teunak bansa Aceh, masyarakat Aceh. Cuman bansa Aceh nyang ortodok, nyang ka teulalu fanatik deungon ulama su, ya, maka ikot seureuta awaknyan dibila gurèe di. Nyan kareuna dipike gurèe jih nyan ureueng. Meunyoe roh itanyong bak lôn awaknyan, meusti jak dicurhat ataupun dia meusti jak minta pendapat nyang bak lôn. Nyoe jaweueb lôn, meunyoe memang masalah Abusyik teunak ulama, nyan urusan ulama ngon Abusyik. Jadi bèk jak peuruh-peuruh droe nyoe, memang na aneuk murid jih, aneuk murid seungab mantong lé. Bah geujaweueb lé ulama jih, jadi nyoe geujaweueb lé aneuk murid jih, han seuleusai-seuleusai masalah. Maka jih watèe droen peugah video, kadang-kadang beutôi nyoe dijaweueb lé aneuk murid jih, han seuleusai biang bau. Kiban han seuleusai. Kan ureueng nyang peugah, kan ureueng peugah video lé, sabe-sabe na tayue peugah. Jadi tayue pertanggungjawabkan saboh video daripada gurèe, han geujeuet. Nyan han geujeuet, kareuna geuanggap geutanyoe aneuk manyak mirah, kareuna geuanggap geutanyoe sigam pungo kadang, sigam sawan kadang, sigam teudè kadang. Ya, maka nyan ureueng sombong, ureueng sombong, ureueng sombong, jadi ureueng lagèe nyan jih geuanggap droe geuh leubeh atau meuileumèe ataupun leubeh na ngon-ngon ngon pangkat, nyang na jabatan. Tapi nyoe bak ureueng bangai awaknyan leubeh beutôi, tapi nyoe na ureueng carông sareng-sareng lé peugah haba. Ha, sareng-sareng lé nyoe ureueng carông, nyoe ureueng rakyat-rakyat, lagèe ureueng-ureueng nyang ikot-ikot demokrasi, peugah aju nyang jak piléh-piléh peumimpin. Nyan dipeugah peue awaknyan na. Oh, lagèe peugah. Peureuséh lagèe ureueng paroh iték lam umpung. Watèe teubiet, bie eumpeuen teubiet. Nyan watèe rab pemilu enteuk ibie eumpeuen. Iteubiet iték nyan jih, ibie eumpeuen iték nyan, enteuk watèe ka habéh, paroh lom jih. Iparoh lagèe paroh iték. Nyan keuh na geukheun lé Wali Nanggroe Teungku Muhammad Hasan di Tiro. Mana ureueng rakyat Aceh ka diparoh lagèe diparoh leumo lam blang. Nyang keu lagèe nyan, akhé memang keu ka deuh haba geuh nyan. Jadi awaknyan 'oh tapeugah miseue kadang-kadang jeuet keu musoh teuh. Lôn di Aceh nyoe bang kan. Han jeuet that lôn musoh leubeh-leubeh. Peucit tapeusalah, tapeusalah demokrasi, sistem mantong. Lagèe lôn kupeusalah. Peusalah sistem, hana peusalah awak nyoe, tapeusalah awak nyoe, tapeusalah ulama, enteuk kaya peukeue watèe itak teuh kan. Jadi, meunyoe ipeukeue watèe lôn itak, meunyoe hana itak maté, kadang-kadang bahaya droe cit. Ha, meunan. Jadi, cuma peureulèe tapeugah, awaknyan ka teumasuk ka iboh nyoe bak idong rakyat, dah rakyat Aceh. Jadi, ho nyang jihu lé peumimpin, keunan laju awaknyan. Rakyat Aceh ka keunong hipnotis. Nyang ka keunong hipnotis peulom rakyat Aceh nyang pungo piep sabe, nyang pungo keu game. Nyang cit reudok cit hana jiteupeue. Apalagi aneuk-aneuk manyak nyang lahé thon 95, thon 2000 nyan cit reudok hana jiteupeue. Ha, cit reudok hana jiteupeue, kareuna yah berdasarkan kadang ureueng pajoh riba, ureueng pajoh hareuem kadang. Yah na lam kantô PA, na lam kantô PNA, na lam bak PNS. Peue-peue han teuma. Nyan pane na ditimang-timang haba, awaknyan ka ituri, nyang jiteupeue kon ureueng malém. Ulama asai ka meujubah, ka le aneuk murid, nyan ka ulama bak bansa Aceh. Ya, nyang toh ulama hana ituri. Hana ituri nyang toh ulama waréh Nabi, hana dituri. Nyang na jiteupeue angkée-angkée ulama, ulama, ulama. Buet keubatilan. Nyoe di Aceh na ulama nyang model nyan laén pane na dong. Habéh geuikot sistem-sistem kafé dum tapeugah lé geutanyoe, enteuk beungéh droe geutanyoe, jadi bèk tapeugah lé. Karena dipeubeungéh droe geutanyoe jeuet keu buet tan, ma tameulhô sabe-sabe bansa teuh kan. Jadi ban tameulhô sabe bansa teuh bang kan di troh masa memang ka lheueh geupeugah lé Syah Kuala lagoe. Nyan saboh masa Aceh nyan akan dipimpin lé ulama. Nyan lé dipimpin dikuasa segala-gala jih dikuasa lé ulama. Nyan nyang toh ulama nyang kuasa nanggroe Aceh jinoe nakeuh lagèe geupeugah lé Syah Kuala beumakna kon ulama Aceh, kon asli keuturonan Aceh nyang bimbing Aceh jinoe saat nyoe. Nyan beutôi memang ka troh lagèe geupeugah lé Syah Kuala, saboh masa Aceh nyan akan dikuasai lé ulama, lé ulama kon asli darah Aceh. Nyoe keunyoe berarti ulama-ulama nyang dong-dong ateueh pintoe peunguasa nyang meukiblat keudeh u Jawakarta nyan kon ulama asli darah Aceh. Suah tacék teungoh DNA jika Aceh meurdehka, teungoh tacék DNA awaknyan banmandum. Nyan tacék banmandum, beuteungku nyoe teungku jéh jeuet, tacék. Nyan tacék DNA teungoh awaknyan banmandum, peue Abu Teumieng, peue Abu Kuta Krueng, peue Abu Paya Pasi, peue Abu Mudi Mesra, peue Waled Nu, tacék banmandum teungoh nyan ulama-ulama nyang dong ateueh pintoe peunguasa. Jinoe jeuet geubeurkuar-kuar droe geuh. Jinoe jeuet geupeugah droe geuh ulama. Hana peue-peue, tapi saboh masa Aceh akan berdiri, maka tacék ureueng nyan teungoh. Pane bijéh. Nyan bèk geujak meungaku-ngaku droe geuh bijéh Aceh. Kemungkinan lahé sagai di Aceh. Meuaneuk cuco sagai di Aceh. Meunyoe berdasarkan kon ureueng Aceh. Nyan meunyoe ureueng Aceh droe geuh geuteupeue ureueng Aceh, teutap geupeukong seujarah dan geupeukong peujuangan indatu nyang ka lheueh geupeubuet nyoe. Dan hana geujak sia-siakan peujuangan indatu nyoe peue nyang ka teujadi. Peue-peue geusia-siakan lé ulama adoe meutuwah. Pakon ulama geubi kuasa keu peumeurintah? Karena ulama mengharapkan takhta dan jabatan beserta proposal yang akan dikeluarkan lé peumeurintah. PA na kheueh geuteurimong lé peureuté-peureuté ulama jahanam dum. Tapeugah peue tapeugah adoe meutuwah, teunak ma-ma teuh macam-macam dipeugah. Hana cara awaknyan nyan. Tapeuseu'um punggong lé sigoe-goe, bèk hana seu'um punggong sagai. Meunyoe hana seu'um punggong pih awaknyan pih hana éh droe. Oh. Ya, tapeuseu'um lé, beutôi ya. Tacah lé nah, tapeucah lé sigoe-goe. Nak sadar. Meunyoe han, han sadar. Meunyoe toe cit ngon tukok u payah tapeuduek bak teungoh rueng tigo sapo. Bèk geujak meungaku-meungaku droe geuh ulama. Bèk sagai-sagai geujak meungaku droe geuh ulama. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyang sidroe rasul hana geuteupeue droe geuh rasul. Masa inoe limpat pajoh proposal peureuté meukat iklan dum kapeugah droe ulama. Tapeugah peue tapeugah teuma. Keu na peue na Jadi makan. Oh, nang. Tadi kan, nyoe kon ka meunyangkot deungon agama, tapeugah bahai, tapeugah ulama ka meunyangkot deungon agama. Dari agama si. Jadi meunoe, oh, ka meunyangkot ureueng nyan dalam, oh, tapeugah masalah ulama nyan ka meunyangkot ngon agama, lheueh nyan lé geutanyoe, meunyoe tapeusalah ureueng nyan ka dianggap lé geutanyoe kon agama Islam. Hai cit, cit lagèe nyan kafé total laju kafé dipeukafe gob. Cit langsong kafé Yahudi laju ipeugah, maka macam-macam deungoe informasi bangsa agama nyoe. Agama nyoe awaknyan kuasai. Jadi, piké agama nyoe cuma awaknyan nyang jeuet beragama, itu nyang hanjeuet. Kan kadang, jadi kadang ka tuwoe lakum di, ya, ka tuwoe kadang lakum dinukum waliyadin, ka tuwoe. Ya, nyang na geuteupeue droe geuh agama, agama droe geuh sang nyang beutôi. Ya, nah. Agama geutanyoe cit beutôi, cuma hana geupeubeutôi. Ya, hana geupeutôi meurasa droe geuh ureueng nyang beutôi, ureueng Islam. Islam nyang ka murni, Islam sunnah wal jamaah. Peue dikheun aswaja, aswaja kheun. Meunyoe di Aceh, aswaja. Aswaja. Nyan keuh nyan asli warisan Jawa nyang ka ipeutimang lé ulama nyan. Ulama demokrasi. Asli warisan Jawa. Hana nan, hana lam kitab aswaja, hana lam hadis aswaja. Nyang na ahlul sunnah wal jamaah. Jadi pakon geujak singkat kata bahasa Arab. Bahasa Arab nyan sikrek tapeukureueng kata di woh laén, sikrek tatamah kata di woh laén bahasa Arab. Jadi pakon geujak boh nan aswaja? Pakon ikut-ikutan daripada hadis Jawa itu deh. Mungkin na hadis baru kadang dari awak nu ataupun dari awak MUI. Ya, maka ka geuteurimong, geuselenggarakan lé ulama Aceh deh di Aceh. Jadi, na program ureueng nyoe, bang kan, program ureueng nyoe di gampông di Aceh. Lét nyang pertama inoe teungoh viral masalah MPTT. Jadi, inoe yak lét MPTT. Ka seungab masalah Wahabi lé. Enteuk ban ka masa seungab MPTT, enteuk ka ungkét lom Wahabi. Pokok jih nyang agama han pernah kena. Provokator adoe nyan. Nyan propaganda, nyan propaganda awaknyan untuk melemahkan, untuk peubrok gob. Nyan peubrok gob peulaén padahai droe peureuté kafé Syiah dum nyan. Nyang peureuté kaum Syiah, nyang peureuté sambot kafé Syiah idéh Aceh. Nyang lagèe contoh Abu Mudi Mesra. Nyan Abu Mudi Mesra nyan raja fitnah nyan. Nyan raja fitnah nyan gobnyan nyan. Adak dipeugah kon raja fitnah, ilôn kujeuet meusumpah ateueh nan Allah beudiuet lé tanoh. Sira lôn duek nyoe jeuet, beuditak lé geulanteue jeuet meunyoe lôn teubiet u luwa. Hana peue-peue, raja fitnah Abu Mudi Mesra nyan. Keunyataan peue nyang keu lheueh geuteubar fitnah hai lom geupeutanggong jaweueb. Kareuna nyang rancang fitnah nyan adoe meutuwah, nyan kheueh buet peureuté nyan. Bèk lé lôn sambot saleuem lé Pak Bang Bacut. Peubrok jih, pakon han geumeusaboh droe geuh. Di saat geuundang pih han geujak. Nyan di saat geuundang lé ulama, ulama selatan, ulama barat sideh, han geujak ulama Aceh Utara, pakon? Kareuna han sép bahan. Nyan han sép, hana peunutoh bak ureueng nyan. Maka cok teuba teuk fitnah ateueh gob sesat ini itu. Padahai droe teuh leubeh sesat. Ya, takheun tapeugah teuk keu ulama nyang hana pajoh péng bak peumeurintah tapeugah sesat. Kareuna droe ureuëng pajoh péng riba, ureuëng pajoh proposal, maka tapeugah keu gob sesat. Nyoe lagée peukara MPTT nyang ka dipeubrok lé awak nyoe, nyang peureté na MPTT bangai lom man. Nyan na MPTT bangai nyang dikeuneuk jak peubrok peureté nyang asli. Jadi, dirancang lé awaknyan, nyan keuh awaknyan rancang meumandum nyan. Ban bandum rancangan awaknyan nyang hana cara untuk dipeuleumoh gob. Nyan keuh buet awaknyan, banmandum inoe beurhak dua. Dumpeue-dumpeue dua droe meutuwah. Nyan MPTT nyan na nyang palsu, na nyang asli. Lagée contoh ISIS dipeugah. ISIS nyan na dua. Meunyoe nyang asli nyang beutôi-beutôi teuntra Allah, teuntra peujuang. Meunyoe nyang palsu peureté kafé Syiah, lipoh ureuëng Islam, lipoh umat Islam Sunni dimat bendera tauhid, dipeugah teuk nyan ISIS. Padahai kon peureté kafé Syiah, nyan, meunoe cit nyang ka teujadi meunoe di Aceh. Nyan masalah nyan, masalah ISIS neupeugah nyan beutôi that, awak kafé Yahudi nyang peugah droe Islam, jak poh ureuëng Islam, imat bendera tauhid, topeng. Nyan keuh nyan hana muphom, ureuëng Aceh hana muphom, maka Abu Mudi nyang ka geupeubrok nyan awak daulah khilafah ISIS nyang beutôi buet Abu Mudi. Nyang pakon lôn peugah lagée nyan, kareuna Abu Mudi thon 2014 na peunah geuundang imum Syiah. Nyan Mufti Adnan nyang ka maté ban baroesa, nyang peue ka lheueh peugah sama dia hai sama langa peue gohlom. Nyang kon ban maté baroesa dipeuduek pak, dipeuduek ranjau lé ureuëng Islam. Nyan Syiah nyang maté nyan baroesa, nyan Mufti Adnan nyang geuundang lé Abu Mudi nyan keutua imam daripada Syiah, Bashar Assad. Nyang ureuëng Aceh hana jiteupeue. Nyang na jipike-pike nyan ulama Sunni, Sunni peue Sunni, Sunni pukoi ma dih. Ureuëng poh ureuëng Islam nyan. Ureuëng teubar fitnah, maka pakon teubaran fitnah nyang ka teujadi di Aceh jinoe na kheueh buet Abu Mudi. Nyang buet Abu Mudi meusra nyang peubrok-peubrok gob. Nyang peubrok gob keudeh, peubrok gob keunoe. Ha. Keunan awak jih nyang peureté tunduk keu Pancasila, keu demokrasi. Maka pakon Abu Mudi hana tom pernah bersuara keu peukara Aceh merdeka, pakon adoe meutuwah? Na keuh kon? Kareuna droe ureuëng poh umat Islam nyan Abu Mudi meusra nyan. Hantom pernah dipeujuang. Nyan Abu Mudi meusra nyan jai that musoh ék Libya, jih hana jiteupeue droe. Nyang sama langa nyan jai that ék Libya nyang beutôi-beutôi han jeuet diwoe kareuna Abu Mudi meusra. Beutôi, beutôi, rahasia beutôi. Na jiteupeue lé bansa Aceh, na jituri soe Abu Mudi meusra nyan. Meunan cit soe nyang poh Teungku Ahmad Dewi. Peue na buet gob nyang poh Teungku Ahmad Dewi kon, nyang buet beuliau nyan cit nyan. Hana buet gob. Pembunuhan. Akibat iri até, iri até keu Teungku Ahmad Dewi. Jadi cok peutunyok Teungku Ahmad Dewi. Tapi rukok tibak adoe. Hana lôn rukok, Bang. Hah? Hana rukok. Hana rukok. Cit bèk rukok. Adoe hana rukok. Rukok nyan cit hana gèt. Rukok nyan cit hareuem rukok nyan. Hana meukruh rukok, pane na meukruh rukok. Rukok hareuem man. Lagèe haba nyan, hawa pit laju. Hah? Bèk tajak peugah rukok meukruh. Rukok hana meukruh, rukok total hareuem. Tapoh droe teuh, péng tabeh droe teuh. Nyan baru beutôi that uji nyan. Hai bang, nyan beutôi that kan? Jadi nyoe nyang hareuem tapeuhareuem walaupun talangkahi tapi nyan tetap hareuem. Rukok bagi lôn hana meukruh adoe meutuwah. Bagi lôn hareuem rukok nyan. Ya, bah pih na teungku cit kadang-kadang untuk geukias, kadang na hadis laén kadang-kadang hana peue-peue. Nyang namun rukok nyan hareuem. Hareuem rukok. Nyang phon droe teuh tapoh, nyang keudua hareuta teuh habéh. Habéh péng teuh. Tabloe rukok tiep uroe. Nyan kon tapoh droe teuh, maka jeuet keu peuhareuem. Pane na meukruh. Meukruh bieng. Bèk geujak peuhareuem bieng. Hék that aneuk muda hai ilée teuh keumawe bieng meunyoe geujak peuhareuem bieng. Bangkrut PT, bangkrut PT awak mubieng inoe di Aceh. Edan na deh. Nyoe dicok video nyoe doh, nyang tiak teuk sang 5 minit lheueh habéh tapeugah video lé. Cit kana rimong jak upload deh bak YouTube. Cit kana jak peugah péng bak YouTube. Mi geutanyoe droe keudroe teuh video droe teuh dumpeue droe teuh hana tom pernah lagèe nyan. Tapi hana peue-peue nyoe lôn peugah cit tiga teuk. bak video nyoe keupada syedara lôn nyang na cok-cok video lôn upload bak YouTube, meunyoe jeuet keu raseuki bèk tuwoe. 40% hak aneuk yatim. Nyang cok-cok video lôn upload bak YouTube, hak aneuk yatim 40% neubagi. Meunyoe hana neubagi, lôn peuhareuem video lôn neucok neuupload bak YouTube. Hana peue dom tuah nak dideungoe lé bansa mulia. Kon han tabi izin video tanyoe, tabi izin. Tapi di saat singoh jeuet keu péng, bèk tuwoe keu fakir miskin dan aneuk yatim. Nyoe pat keuh lôn, Banda Aceh peue Laweueng? Banda Aceh, Bang. Hana kawoe Laweueng? Rencana Mulod nyoe lôn woe, uroe acara Mulod. Meunyoe kon ka Mulod di Laweueng? Han, acara Mulod gampông. Lôn woe sian. Ka tateuk rukok bunoe tapeugah hareuem, nyoe ka tateuk. Kon geutanyoe meungaku hareuem, ya, teutap meungaku hareuem bah pih tateuk. Ya, bèk munafék geutanyoe. Nah, ya, meunyoe hareuem teutap hareuem, peukara tateuk rukok berarti desya deungon Allah. Jadi hana tajak peudua Allah geutanyoe. Nah, nyan nyang bèk teusagai-sagai. Karena rukok geutanyoe teungku mantong inoe watèe geumeudakwah, watèe geuseurah kitab rukok bak jaroe. Awak kon payah tayue tanyong bak teungku lé, teungku hana geupeugah hareuem. Hana peue geutanggong desya lé teungku. Karena teungku hana geutiek, hana geupeugah keu peukara rukok hareuem. Tateuk laju hana peue musibah pih. Kemudian bang kan, masalah bacut teuk, tentang masalah ulama. Jadi, masalah ulama kan, walaupun tahina ureueng nyan teutap ka rôh dalam pemerintahan. Walaupun geutanyoe tahina that, takheun meunoe, takheun meudeh, teutap ka rôh dalam pemerintahan. Kan cit, dan cit tanyoe dom tuah kana cit sot nan di hareukat. Nyan, maka pakon dipeukong, pakon dipeukong pemerintah, karena setiap thon 24 milion hak keudeh. Nyan, maka ureueng nyan, nyan geupeujuang, kon geupeujuang peue laén. Geupeujuang 24 milion berarti, ya. Nyang keu nyan geupeujuang. Kon na geupeujuang peukara huköm Po teu Allah. Kon masalah nyan tok, memang masalah nyan saboh beutôi cit, cuma salah bacut teuk, meunyoe hana lagèe nyoe, mungken rukon iman nyang keulimong han trok-trok. Jadi, deungon lagèe nyoe rukon iman nyang keulimong ka trok. Trok akan trok. Meuhan dongeng kan? Bèk peugah rukon dongeng lé tiga ambil lom tu. Ha, bèk peugah rukon iman, rukon dongeng. Rukon Islam, rukon dongeng. Jadi, lagèe tiga.